Ɛ nuäär in jiath ɛmɔ bɛ jɔp walɛ bɛ ŋɔam bɛ tɛɛth jɔp ɛ jiath kɛ jiöm muɔ̱ɔ̱n kɛ yɔ̱ŋ bɛ rɔ tath jiöm ni jäl ɛ där ca̱ŋ. Ɛ cop thar jiath pɛ jiath mɛ jiɛp ɛ yɔr ɛ tör ro̱w kä rɛw wec jiöp inan mi köm ni rɔɔdɛ thiany bɛ wec ɛ thia̱k ɛ teth. Bɛ tɛɛth kui̱ ni kuk ran ram mi la kuk ni jiac kɛ bi tɛk gat. Jɛn kuk nuääri mi la kuk mi kui̱ bi ŋɔam bi ɛ luäŋ. Ci mäni ɣöö cä nyuur kɛ Facebook. Bi lɔcdun kɔ̱a̱ckɛ ɣä gua̱a̱k ëëdan ëë cä yɛ buɔth thi̱n. Ɛ gua̱a̱k mɛ cɛ lar bä ɣän ɛn ɣöö nɛnɛ ɣän cä na bi dhɔr mi waŋ ɣä kap nhial ɛ nuäärä bä ruacdiɛn bä liŋ. Cä rɔ bä lät kä peth mi gua̱c kɛn ɛ ciötdä. Mi ci na moc mi̱th li̱i̱t cäŋ ram go̱o̱r jɛ derɛ ŋä cuɔp lɛɛr kä tin kɔn in latdä. Bɛ kään cäŋ a bi jiɛth. Kuac lɛ dhäkä ruɔ̱ run diaal ti ruac ɛ dëër ni wi̱c juɔ̱ɔ̱n cɔr in di̱i̱t. La dëër ni wi̱c juɔ̱ɔ̱n nyääl ɛ nyääl ca wä gar kä jɛn ɛŋu cia yɛ käp ciöt nhiam ni da̱a̱r rɛw kɛnɛ ciöt jɔaat ɛ da̱a̱r rɛw derɛ yuɔr raar. Ca jiök ɣëë yɛ gar puɔl ɛmɛ thiec ciök cɛ wen ɛ dual naath ɣä jɛ mɔ. Ɣän buɔth yɛ dëër ni wi̱c ɛ ɣän ɛ tin latdä liɛŋɛ kɛ gɔwkɛ mi yaŋ ɛ go̱r bä dëër ɛ ŋä jiɛ dëër ruac kɛ yɛ. Thun ɣän ŋän kɛ ruac kiɛ nuäär mal mi gɔaa mɛ ruac ɛ thi̱n ɛ. Bi kac ni ŋä raar bɛ pieth dɛ gä bä wä lät kɛ pieth mɛ cä gɔ̱r ɛ pɔk puɔt kä mɛ ba lany. Jiö naath ɛ ɣän Stephen pɔk puɔt bi naath ɛ yo̱o̱ go̱r ɛn ɣöö go̱r wä ni Stephen pɔk puɔt in la ruac kɛ nuäär mal mi gɔaa. Cɛ nɛy ti ŋuan wi̱c yɛn yɛ kɔat ɛ. Bi lɔcdun kɔc cieŋ gua̱a̱r ɛnɔmɔ lat yɛn ɛmɔ ɛ ciöör kä kɛ ɣän kuec ɛ gɔ̱a̱r. Ɛ ɣöö ciötdä gua̱cɛ kɛnɛ pec in cä la̱t ɛn pär palä cä yɛ ŋäc. La dëër ni wi̱c ɛ nyääl ɛ nyääl a käp ɛ ciötdä da̱a̱r rɛw i̱ bia yuɔr raar. Ɛ gar puɔl ɛ thil ɛ ciöt cɛ wen ɛ dual nakä jɛ mɛ. Guɔ̱ɔ̱rä ɣä ɛn wanɛ mɔ kä buɔth ɛ yɛ muth kuec jɛn ɣöö mi ci raan ɛ go̱r kɛ pär palä. Bɛ wä gɔ̱r i̱ Stephen Pɔw. Kä ciötdä kä Facebook cɛ gɔ̱r Pɔw Puɔt. Ɛ cäŋ a bol bä ka̱a̱c ɛn ɛ mathin. Cɛ gɔ̱r jɛ Pɔw Puɔt. Kä mä tuɔɔk ɛ ruac bɛ wee ɣän guurun kiɛ dämuɔɔrun i̱ Stephen Pɔw. Ba naath ba yo̱o̱ la̱th ni Stephen thi̱n. Ɛ ciöt Christianity. Ciötdä pa̱ny cɔalä Pɔw Puɔt bu tɔ̱rɔw. Kä nɛy di yɔal i̱ ji̱ käny gat rɔ kɛ lop tɔp ja̱ŋ ga̱a̱c kuɔn diaal ma thia̱a̱ŋ kiɛr. Jɛ gua̱a̱k ëë dapä thi̱n dhɔr yɔal ɛ gui̱t. Ci nyaatdan ni nyimbol cɛ go̱r ɛn ɣöö nɛnɛ dee cäŋ ëë dap kɛnɛ jɛ dee yɛ tim kɛ thoŋ nuäärä. Kä dee yɛ bɛ lar kɛ pec nuäär mal mi gɔaa cuɛ kään ka̱n gɔ jiëë kɔnɛ jɛ. Kɔk lɛ pac jiëë ni̱n ti da̱a̱r ɛ wä ti cäŋ ɛ jiɔ ta̱a̱ go̱o̱rädu kä la gɔ̱a̱r nɛ Stephen Pɔw kä pär palu cɛ rɛ jiäk. A ci canä a go̱o̱r kɛ wee cä nɛy ti ŋuan cä a kulɛ go̱o̱r. Mɛ ba̱a̱kä jɛ mɛ ba yɛ bä moc a dɛ luk kä jiöni yɛ thol. Yɛ nuɔ̱ɔ̱ri tëë yɛ bo̱th muth ci lɔcdun jiääkä. Ram go̱o̱r ŋä ɣöö derɛ ŋä yɔ̱rä kä a jiɛ guɔ̱rä ɣöö Pɔw Puɔt. Pär palä mi ruac kä ɣä min te Facebook dee thi̱n te mä theny jɛ rä thi̱n ca gɔ̱rä Pɔw Puɔt. Nuɔ̱ɔ̱ri mal mi gɔaa mɛ ɛ piny. Bapɛ no̱o̱m ni naath kɛ jɛ, bapɛ com ni yɛ kɛ jɛ, bapɛ la̱t ni yɛ tin kɔn in go̱o̱rä mi wa̱a̱ wä raar bä ruac kä Pɔw Puɔt. Ɛ jɛn ruac kɛ ɣä ɛ mä thiny jɛr ji̱ ram mi la go̱o̱rä mɔ. Biɛ wä jiäk kä Pɔw Puɔt. Gɔ̱rä jɛ Pɔw Puɔt bɛ ben ta̱a̱kɛ dirɛ mi ta̱a̱kɛ mi yiëkɛ thi dëër mi lo̱k kɛnɛ gämi̱th mi bo̱o̱r rɛydɛ te ŋuäkä duɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n in gua̱a̱th ɔ. Jɛn gua̱a̱th in ta̱a̱ thi̱n in ca ŋä gɔ̱rä Pɔw Puɔt biɛ jiɛ thi̱n. Cuɔ̱ŋ nyɔk go̱o̱r kä nuäär mal mi gɔaa kiɛ Stephen Pɔw ci ŋä bi jiɛ. Sorry, a lɔcdun kɔc kä ɣän kuec nä gɔ̱a̱r. Pär palä kɛnɛ ruacdä cikɛ bä gua̱c. Kɛnɛ pec kɛ gööl ruacdä min tuɔɔk ɣän ruac kɛnɛ pecdä kɛnɛ pecdä ci ka gööl. Ɛ jɛn ɛ ŋu ci nyaadun kiɛ nyimuɔɔrun ni nyimbul. Nya yio̱o̱l jɛn cual jɛ ɛ Meri. Nyimbul nya yio̱o̱l cual ɛ nyimbul kuëël. Kä Nathɛr dhɔr i̱ dap kɛ jɛ thi̱n cuɛ ŋä jiök bi dap dä. Go̱o̱r ɣöö bakɔ nyuak kɛɛl kɔn ɛ nuäär man mi gɔaa. Kɛ ɣöö bä yo̱o̱ tuar kɛ tuar naath yɛr min pay tuar di̱n di̱i̱nä. Bä tuar kɛ tuar naath kä ba liŋ kɛ jɔth mi gɔaa. Ɛ naath tin la nhɔakɛ ɣöö ca gat dap wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö kɛn ti̱ti̱ canɛ bɛ tim ti kɛ ti gɔw kɛ kɔn. Rɛy tëëkä nath ɛn ɣöö raan ca wee kä gua̱th kɛ da̱a̱r rɛw. Kiɛ gua̱th da̱ŋ, gua̱th da̱a̱r rɛw. Ɛ cäŋ in dap kɛnɛ jɛ. Gua̱th da̱a̱n jɔk ɛ cäŋ in dap kɛnɛ jɛ. Kɛ cäŋ in kuën kɛ jɛ kiɛ kɛ cäŋ in kuɛn kɛnɛ nyan. Bi diɔ̱ɔ̱kiɛn bɛ wanɛ cäŋ in li̱w kɛ jɛ kä tin mat kɛ naath ɛ tɔ. Ci nɛ kɔn tin ci gɔ̱a̱r ɛ wa bap ma wanɛ mɛ rialikä. Ci nɛ kɔn tin ci gɔ̱a̱r ca bɛ ji̱ ɛn ɣöö ɛn birthday cäŋ diëëthdu di̱t yɛ tiɛm naath dee bul ɛ puɔ̱rdä na raw. Dee yɛ tim ala cäŋ ɛ diëëth kɛnɛ ji̱. Cɛ cäŋ ɛmɔ cuɛ yɛ tim cäŋ kä 4 kä pay 12 ɛ dap kɛnɛ jɛ kä Jinub dhɔriɛn kä Jikäny Nathɛr. Jikäny lat jɔw di̱n yɛn. Cɛ wee cäŋ ɛmɔ cɛ tiɛɛc thiäk kɛ göörä jɛ ɛn ɣöö dee Nuäär mal mi gɔaa derɛ bɛ la̱r naath kɛ jɔl kä derɛ nɛy tɔ̱ te gäkä dee tɔ̱ dee kɛ maath kɛ pi̱w kɛɛl. Ɛ jɛn cɛ wä kä cä gööru cä i̱ bi päl bɛ ŋot kɛ mi göörä ji̱ kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ bi gui̱i̱n ɛ jɛ ɛn ɣöö bi gëëdu ciöl naath ɔ bi ɛ ku rial ɛ kä ji̱n ca kɔn lɛt. Duundɛ ɣöö cä nɔn ɣöö ruɔ̱n ɛ wal ɛmɛ mëë daap kɛn ɛ maar kɛn ɛ gua̱a̱r dee yɛ wä tim kä Nuäär mal ɛmɛ gɔaa. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö raan mi liɛŋkɛ jɔthdu kä guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Dee jiön yɛ ji̱ wec gua̱a̱r cok rɔn mi te mi ci dueer kä pör palä bia päl kä kɛ ɣöö la̱t rɛy nyin kä ɣän kɛ buɔ̱m wec. Ɛn ɣöö guɔ̱ɔ̱rä ɣä nhɔakä yɛ kä niɛn kulɛ jäny kɛ ɣä kä Facebook ɛ jɛ ɣöö liɛŋɛ jɔthdɛ. Nyadan nɛ Mary Nyimbol Nyayuul Githith cɛ kɔn nop kɛ ɣöö ɛ jɛn ca dap kɛ cäŋ kä 4 kä pay 12. Githith ca dap kɛ cäŋ kä 4 kä pay 12. Ca dap kɛ cäŋ kä 4 kä pay 12. Duundɛ ɣöö jɛ cäŋ ëë go̱o̱r ni ŋä kä rɛ ŋä kulɛ jiɛ. Ba bɛ la̱r yɛ ɣöö pöl palä ɛ jɛ ni̱n ca gɔ̱r i̱ Stephen Pɔw. Ca gɔ̱r Pɔw Puɔt ka ɛ gɔ̱r Stephen Pɔw min ba bɛ la̱r yɛ täämɛ. Malɛ naath Nuɛrɛ malɛ mi gɔaa. Ɛ ner kɛ ciöör gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔɔdɛ. Ɛ ɣän dämuɔɔr wun i̱ Stephen Pɔw mi la ruac kɛ yɛ kä Khartoum kä Nuäär mal mi gɔaa. Bia ben yɛn ɛ kɔ banɛ rɔ bä liɛŋ riet ciɛŋä tëë kä nath kɛ jɛn thiaŋ ɣɔaa. Nɔmɔ ɛ käth nhiam min nhɔakä ɛn ɣöö bä la̱r yɛ min muɔc yɛ lɛ̈k cär mëëdan wi̱i̱ Nuäärä kiɛ ro̱l Nuäärä. La la̱r kɛ ŋuak kɛ agɔy. Ba laŋ nyiet la luɔm kɛ nyier kɛ wiaak. Kɛnɛ wuɔt kä rɛw tëë la luɔm ni nyier rɛy Nuäärä. Ɛ wuɔt kɛnɛ ba laŋ jɔl mi wiaak i̱ kiɛ tuari. Ɛ kɛn tëë la luɔm ni nyier täämɛ mëë ci mɛ ya cɔl ɛ Thɔwɛɛr kiɛ Ciaŋ Rɛ̈ɛ̈k mëë cɛ ben jɔɔc. Ci nɛy diaal ca bä ŋäth ni business, ram tekɛ business ɛ jɛn ba laŋ. Cu ram ɛmɔ wur pa̱ny ca ruacdɛ lɛl in. Kä yäm yäm bä a jɛ ram mi nhɔkɛ mi wä lueth kɛɛl kɛ dama thut a wi̱c cukä luom nyal dädiɛn ba ilɛ pär ɣä nyam ɛ gat inan la jäl kɛɛl kɛ dhɔl ɛ jɛ ni ci nya pil a ruet. Mëë ci kät kɔn tuɔɔk mëëdan cɛ bä tuɔɔk ɛn tɛdi. Lo̱n nɛy diaal ɛ ŋot kɛ cia nath ɛn jɛ ni cia nɛn kä Githith Mary Nyibol Nyayuul. Ɛ ɣöö cuɛ yɛ timä bi nyinkɛ ba kɛ wä la̱r kɛ ciaŋ Nuäärä jɛn ɣöö ŋot kɛ ciaŋ thiäkä. Ci nɛy diaal te kɔn te ca bä la̱t ni Nyirɛ̈ɛ̈k ci cieŋkiɛn cikɛ bä gua̱c kɛ cieŋ kɔn. Kä yom arba ɛ wäk ta̱kɔ kɛ ram mi ca yiath. Ɛ cɔ nyaadɛ kiɛ cɔ nyiman. Law kuäär ma puɔth i̱ yɛ mi cual a mun la̱ny ruac. Mi nhɔakɛ ni jɛn ɣöö ben la nhiamdan ɛ jɛn ɣöö ca tɛth lɔaacdan kiɛ ciaaŋdan ca tim ɛ nyaatdan ni Nyibol Nyayuul. Ciëërɛ jɛ Nyibol Nyayuul bɛ jiɛ koc ciɛp ɛ pɛrɛɛnä kä Nuäär mal mi gɔaa lakin bɛ jiɛ. Kɛ ɣöö dee na loc cieŋ ni ti gɔw ti yɛr ciaaŋdan ëëdan. Gɔaa ɣän ɣöö bä lɛr yɛn gaat diaal in cia pi̱i̱th ɛn walɛ ɣän thiaŋ dee ben kä yɛ kä ci ka̱r raapda cɛ ŋuɔɔk ko̱ tɛt i̱ dee nyɔk lɛr yɛ. Ti göörä ti ka̱r lar mëëdan ɛ wa̱a̱ raar pan kɛ run waŋ. Cuɔ kulɛ wee kɛ thiaŋ bä kulɛ ben kä yɛ banɛ kɛ kulɛ bä ciɛɛr kɛɛl kiɛ banɛ kɛ bä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl yɛn gaat raan kiɛ yɛn ji̱ wec Nuäär diaal. Ci ma̱a̱r ti la guɔ̱rä ɣä. Mëëdan ciɛŋ Nuäärä. Nyal lum nyieet wur la lum ɛ nyal kɛ wiaak. Mëë ci Thɔwɛɛr bɛ ben kiɛ technology ca nyier bɛ lom kɛ business ram te yio̱w. Ɛ jɛn lom nyal ɔ kiɛ jɛn kuën ɔ. Kä mëëdan ba laŋ mä thi̱n ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱r ba wee bɛ kuɛɛn kä mɔ wut pa̱ny. Kä ram mi thiɛk mi gɔl na duɔ̱ɔ̱p ba ŋɛr. Ni mi ɛn nyam ɛn nɛy ri gat pilan ɛmɔ ni ɛ gat pilan ɛ. Gat pilan ni yɛ go̱o̱r min yɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi wa yɛ wä liŋ ɛmuɔthu bɛ kuɔm ni ni ji̱thkɛ. Kä yɛn nyier derɛ wur mi gɔaa derɛ lɛ mɛ ŋäc gat ŋuŋ nan in te luth nan in ɛn gɔl na yɛrɛ kɛ car. Ram mi dee lo̱k kɛ wä thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi la lat kɛn ɣöö nyal kɛnɛ man ŋa̱ckɛ min ci nyal te jɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ man. Ba dueec ni jɛ kɛn nɛy tëë kɔn in dɔ̱a̱ŋ mi nyal ya te jɔ̱ɔ̱r ba dueec kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn ram mi ci nyal kapɛ. Ram mi ba ŋa̱c ɛ man. Kɛ ɣöö nyal mëë la muɔ̱ɔ̱ŋ naath mëëdan ca dee mɛ kap. Ɛ jiök cärkɛ mɛ ya kulɛ bä pay lat ɛ ca kap ɛ jiök ɛ mëëdan nyal kap kɛ jɛ. Ɛ ram mi mɔ jiök kä mɔ jiök mi thiɛm mi mɔ jiök mi kuëën. Jiök mi ba wee luɔk ɛ karkɛ ba wee jiɛ jiök mi gɔaa. Cɛ bä thil ɛn tätdi ci na bɛ lät kɛ business. Cakɔ tekɛ incident ti tuɔɔk kä kɔkɔn nɛy ti ta̱wä kɛ Katum kɛ jɛ ciaŋ cakɔ bi mat kɛɛl kɛ jur kä cakɔ bi thil duɔ̱ɔ̱r. Kɔn ji̱ nuupnä ci bɛ te ni jur kɛ kua kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kuakɔ lɛ wä lät kä kɛ bakɔ duɔ̱ɔ̱r kulɛ jiɛ. Ci nyiee kɔn ca ciaŋ mi thil tiɛɛl ca bɛ naŋ kɛn ko̱ ca bä guɔ̱ɔ̱rä business. Ɛn täämɛ yɛ yo̱ jiääkä kä näk ɛ kɔkɔn nɛy ti ta̱wä kä Katum. Kɛ päth tëë wäk cia liŋ ɛ ci na waŋ dueer dhɔr mɛ ya cɔl ɛ ɣa̱thɛrɛ. Waŋ kɛ kui̱ nyal mɛ yiëk kɛn kui̱ mɛ bä nyɔk ɛ lär yɛ ca yiɛth ni kuäär ma puɔth i̱ yɛ mɛ yual ɛ mun lac ruac ɛ jɛn ci rɔ nyɔk tuɔɔk ɛ ni wäk. Cɛ rul ɛ nɛɛdan kä göörä jɛ ɛn täämɛ ɛn ɣöö bɛ la̱th wi̱i̱dun yɛn nɛy diaal bɛ tiɛm kɔn kɛ tɛth lɔaac nyaatdan in ci kɔn naŋ ciɛŋädan kɔn nuäärä mëë la tekɛ kɔn ɛ mëë. Ɛn ɣöö mi ca nyal dap la nhɔakä jɛ ɛn ɣöö bɛ te mi ba jiee thi̱n ɛ cie manä. Kä mi ca gat mi dho̱l dap nhɔakä jɛ cie manä köpɛ na lät kä duɔ̱ɔ̱r ciɛn täämɛ ɛn dap gal. Cɛ na na̱a̱n ɛ lɔaar cäŋ aniɛn ni̱n diëëthdiɛn tin la diëëth kɛn kä cakɛ tim guäth ŋot ɛ kuɛ̈ɛ̈ŋ kä rɔn ɛ luäŋ ŋi̱i̱c yɛn cieŋ gua̱n ɛ cia ɛ go̱r bia ɛ tim. Kɛ ɣöö thilɛ mi lät ɛ kä yɛ. Mëë da̱r ram lät na kä duɔ̱ɔ̱r la tiɛm kɛ diɛthdɛ. Cärkɛ mɔ ca car nyaadun kiɛ kɛ thi̱th nyimbol ɛn ɣöö cuɛ lar ba bäth tɛɛcdɛ ba la̱r kɛ cäŋ kä ŋuan kä pay wäär rɛw. Duundɛ ɣöö ram in göörä bi bɛ tuar thi̱n kɛ thoŋ nuäärä ɛ nuäär mal mi gɔaa. Ca kɔn waŋnɛ gaat duëël kä Athɛrɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ëë wäk. Kärɛ nɛn nɛy da̱ŋ bärɔw wëë wä li̱w wëë dhɔman kɛn kɛ duŋ nyaal mi ca lom ɛ juɔ̱r kɛ juɔ̱r kulɛ wä nyɔk päl. Cɛ rɔ lɛ nyɔk muɔ̱c rat dädiɛn. Wä naath bɛ cuäth duel ɣän lɛ kamil wä ɛ waŋ yɛ cuɔl ɛ cu cäŋ ɛ kuɔny ɛn na yɔ wëë ɛmän ɛ wunä la wa yi̱ wunä wëë thok duëël nuäärä yɔ wëë ɛn cäŋ ëë kɛ lia̱a̱ ɛmɛ ci na ŋɔ̱ŋ rɛy dhɔaaran. Kä yom 4 ɛ pay wä ca wur mi cual ɛ mun lac ruac ca yiath ɛ cɔ nyiman. Kiɛ cɔ nyaatdiɛn ɛ nyɛ nuäärä. Ciɛ nyimandun ɛ ɣöö kuɛ la nyɛ nuäärä kä jɛn ɛ nuäärä mun lany ɣöö kuäär ma puɔth i̱. Nyalɛ ji̱ randɛ. Cɛ rɔɔdɛ wä luɔm juɔ̱r mɛ balaŋ mɛ te yio̱w. Kä jur tekɛ luɔm ɛ luɔm ɛ nyɛ nuäärä ni yäärä köön luɔm ɛ luɔmi mɛ cä ɛ kow. La go̱o̱ri jɛ bi pa̱y taapä do̱ biɛ ka̱m raan ɛn guäth ɛ ci yio̱w yuɔr piny thi̱n ɔ. Mä luɔm kɛ nyiee kɔn luɔm ɔ kä kɛ walɛ kɛ jur. Ɣöö tɛ wäl ma thi̱n mɛ wee ɣöö go̱o̱ri ɛ duundɛ ɣöö kɔk ɛ yio̱o̱kɛ ɛn ɔ wiɛɛ duëël kɛ nyal ɔ bɛ yo̱ muam. Cäŋ kuayɛ lɛ jiɔ nyal ɛ dho̱l ɛ cɛ mur ɛ bo̱r cɛ lɛl ɛ liŋ. Bɛ yo̱ luɔm ɔ luɔm ɛ jiääm ɛ lum ɛ jɛ tɔ̱a̱ŋ bɛ tɔ̱a̱ŋ tamamen. Kɛ ɣöö cɛ wut dädiɛn bi nyɔk go̱o̱r unless cɛ ben jɔw amaliat guäth in te amaliat thi̱n. Wä bɛ nyal jiɛ ŋɔ̱ɔ̱th ɔ kä buɔ̱ɔ̱t tëë kɔn tëë yɛ luɔm ni jɛn ni pay yɛ wäk tekɛ ni thi̱n. Kɛ luɔm ɛ yɛ kɛ luɔm ɛ la luɔm liɛth. Kɛ ciɛ nyɛ dhɔaar yɛn thilɛ ŋut thi̱n kuɛ li̱w kuɛ tëëdi thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ yɛ thi̱n. Bɛ yɛ yuɔr yio̱o̱k ɛ tin go̱o̱rɛ bɛ duundɛ wä lom bɛ nyal lom. Kɛ cäŋ ɛ dädiɛn ɛ jɛn nyɔk rɔɔdɛ ben ɛ lɛ jiö nyal jiö kɔn ɛ ban wä jiɛ ya jiö nyal ɛ gat maar ɛ murɛ cɛ bo̱r. Bɛ lat kɛ thoŋ nuäärä jiäk kɛ ci lɔcdä jiäk kɛ kɛn nyiee kɔ tin go̱o̱r kɛ ɣöö bakɔ li̱w kɔn gaat manäkiɛn kiɛ gua̱näkiɛn. Kɛ business ca wä dee la luɔm mɛn nyal ca päl luɔm kɛ ni ram mi te yio̱w jɛn in wa dee da̱a̱ cɔ nyal kiɛ dee kuɛɛn ci ram mi thil duɔ̱ɔ̱r thilɛ mi jiäk. Ci nɛy ni ca̱a̱r yɛ yo̱ thil ŋɔa ci ŋɔa yɛ te jur ŋuanɛ. Jiääk ɛ jiääk mi cia nɛn ni yɛn ji̱ ciëndä. Ɛnɔmɔ ja̱a̱ ɛ tha̱ma̱a̱dan kä ŋa̱r ɛ jɛ ŋa̱r. Bɛ thil luthädan in tiɛm kɛ nɔ kɔn kiɛ tiɛm kɛ nɔ da̱pdan kiɛ tiɛm kɛ nɔ da̱p nyieet kiɛ tiɛm kɛ nɔ da̱p ran wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ githith. Bɛ jakä kuɛ yar. Cɛ la jiö dho̱lɛ gat maar murɛ cɛ bo̱r, ŋän can bi wä kɛɛl. Di cɛ bo̱r ci rɔ jiɛ cɔw tɔ̱diɛn a. Ɛ gat maar thilɛ cɔw mɛ jiɛ ni ɛn ji̱n. Mi luni wä mɛ ɣän kä ban wä. Ɛ gat maar thilɛ gua̱a̱th thilɛ ti ri kɛn walɛ puɔ̱nydɛ cɛ bɛc cɛ jiö thiek kɛn. Banɛ dhilɛ tɔ̱ɔ̱c. A yɛn ji̱ no̱o̱ŋ ni la yar naath ɔ mi na ŋi̱ yio̱k ɛ cäŋ i̱. Ŋäcni ɣöö ɣän a wur bɛ nyuɔ̱th ji̱ ɣöö ɣän wur. La̱t kɛ kɛn mɛ wee gɔɔk nɛn nyam ɔ bi rɔɔdɛ jiɛth thilɛ gua̱a̱m mi derɛ naŋ a puc ci riäär a thuɔ̱ɔ̱m mar wa̱a̱. Thia̱a̱n ni ɣöö ba näk. Nyam ɔ käp a puc ŋot ɛ näk ɛ. Ɛ tɛm ni ŋuäk ɛnɛ. Nyam ɔ yɛ tɛm kɛ dhuɔ̱ɔ̱r ram mi nak kɛ yuɔr rɔɔdɛ bar. Riŋ dhɔr ji̱ rän ni dhɔr wur mi yual a mun la̱a̱c. Ɣöö aŋu rɔɔd nak kɛ wäär kɛ tha̱a̱ cɛr. Mun la̱a̱c bɛ raar ɛŋu? Ɣä gurɛ nyam mɛ ciekdä kä jɛn lo̱k ɣöö ben luɔ̱m lat yɛn ɛ jiäk kɛ ɣöö thilɛ luth ŋäcɛ jɛ ciɛ nyɛ dhɔaar yɛn. Jiö jɛ wanɛ jɛn lo̱o̱ŋ ɛ go̱o̱r guɛcɛ cɛ rɔɔdɛ kuɔ̱k wut dɔ̱diɛn. Ɣä ɣär maar kä ɛŋu ciɛ lɛt päl ɔ bialɛ jiëërun la ben dhil ɛ no̱o̱ŋ. La̱tɛ kɛn ɣöö to̱o̱r ɛn wanɛ mɔnɛ mäni min ca ɣɔaa raar. Cä wäk yi̱th rɔɔdɛ ni ɛn thok ba puɔ̱ny naath kɛ ɣöö ca nhɔk ɛ nyal ba kulɛ lɛl i̱di. Kä cɛ lar ɛ cɔwdɛ cakɛ ni ɛ moc ta̱a̱ ni̱th liɛmɔ ni jɛ. Ɛ gar maar wurɛ jɛn bialɛ ben jiɛ nyal mi i̱ jiöp ɛ puɔ̱ny ni cuɔy lɛ kuɔ̱ŋ walɛ cɛ wä thiek kɛl. Bɛ dhilɛ nöŋ. Ŋa̱c luny jɔw yɛ kac ɛ wi̱c rɛ̈ɛ̈ yɛ luny ni ɛ rɛy rɛ̈ɛ̈ yɛ nyal wä yuth ni terɛ duëël yɔ̱c ɛ yɛ raar. Nyarɛ nyɔk kɛ wä ɣä mun lany ŋa̱r maar ɛn ca ni ɛ näk dee nɛ ca ŋä näk wä wee näk nä ni jɛ gok. Mun lany ɣöö ri̱i̱ŋ thäkin ɛ tëëdɛ. Yɛ nɛ ni ɛ mun lany i̱ ɛ ni wä thi mac nuun. Yɛ wee bɛ tɔ̱ŋ ji̱ yo̱o̱ gat rɛy ɛ pa̱r kɛ tëëdɛ yɛ yiɛth ɛn tëëdɛ nɛmɛ cɛ ɣä rän kɛ ti cɛ ɣä ŋuɛ̈n. Gat rɛy nyɔk dɔ̱m lɛɛr kɛ camdɛ yo̱o̱n thäkin nan lɛl yuɛ jur tëëdɛ. Kä yo̱o̱ puɔ̱th kɛ dööl gat rɔ bä mi yuat Taban kä ɣɔw thilɛ naath kɛn ɛ ya jiɛth dhɔr jalap ni mɛ cäŋ li̱w wi̱i̱ mä liɛŋ kɛ rɔ a lun ci ji̱ ra̱a̱n ri̱i̱ŋ ci nɛy ni kɔn te gäk rɛy yɛ yuat jur. Gaŋ kɛ dööl ŋuan ɛ ɣöö kui̱ yiëë ɣöö te thi̱n yuɛ män ɛ thaar talata. Thaar talata ɣöö ba i̱ gat riŋ kä bolith i̱ bolith ni ɣöö nööŋ ca bɛ käp ya läth luaak. Jɛn luaak ɛn te di. Min kua̱c ilɛ no̱ŋ yɛ yɛn ɛ kɔ kä live video kiɛ kä Facebook. Yɛ nyiëëkä. Nɛmɛ ci nɛy cɛ tuɔɔk ni kärɛw, cɛ tuɔɔk mëëdan ci nɛy da̱ŋ bärɛw li̱w. Cɛ tuɔɔk täämɛ kuääran in mi la tekä UN ciaŋ lät kɔn kä Pathaw ni kä Katum. Ca Taban. A yian ɛn te di pa̱nyɛ tɛ tɔ̱ɔ̱yɛ. Tetdɛ min dee la lät in rɔɔdɛ kä duɔ̱ɔ̱r ɛn jɛn in ca yiɛth. Kä jɛ ram min cuc kɛ kui̱dan ɛ wanɛ kä ma puɔth i̱ yɛ. Min ca wee ca ŋu lat bɛ wä no̱ŋ kɔn tɛmɛ go̱o̱rkɛ bɛ wä no̱ŋ kɔn bɛ cuc jɛ yɛn ɛ run waŋ bɛ lɛ buut tänä. Cuarɛ go̱o̱r yɛ nyiee manä kiɛ nyieekiɛn ɛn ɣöö dee yɛ moc a wuk kɛ kui̱dun. Gaat kä jur ti ci te ni ŋän kɛ jiɛl thiek kɛ kɛ ɛ ɣöö nak kɛ yiëë kɛn ko̱mɛ cia kä nhɔk derɛ ji̱ wäkä kɛ puc. Lakin mi kuayɛ lɛ wä nä bi lɔcda jiath bakɔ wee kɛ gaatkɔ. Cakɔ raan bi pa̱l lia̱a̱ ba inä ni ɛn pua̱nykɔ kä cäŋ ca raan nä lɛl kɛ ŋu thilɛ mi dee wä lɛl. Ɣöö nɛy ti tetkiɛn te mäc. Yɛn ti dɛ̈ɛ̈kä Thudan amɔ. Wunä lɛ a jur päl. Lɛ a rɔ gaŋ kɛ Jinub ni kun ja̱a̱ŋ a thi̱n tɛ̈t a thi̱n lɛl a ŋuan ni kɛn. Ko̱k a ji̱ dhɔaaran mɛ wä raan raan wunä ba ŋa̱c yɛn ɣöö raan ɛmɛ raan dhɔaar ɛmɛnɛ. Ba gur ɣä lɛr ɛ nuäärä ba jiɛ. Kɛ kui̱ mɔ nööbä yɛ ɛn ɣöö ti̱ti̱ mi la tuɔɔk kä rɛydan yɛn nyiëëk kɔ tin cakɔ dap. Jiääk kɛ kɔ jiɛth lɔcda. Kä jɛ lam ni ca gat raar a ka̱m raar cäŋ ni nyaatdiɛn ciɛ ner kä ca̱a̱r bi rɔ jiääk guɛc jiɛ ɣɔw kɛn liw. Ɣöö leŋu lɛɛli mɔ. Ken täämɛ cɛ la pa̱a̱l kä yɛ nyiëëk kɔ. Ɛ ŋa̱rä kɛ jur di ŋa̱cni ɣöö kɛ nyi kɛ cɔ nyi muɔɔrä kun. Cia thɔ biɛɛda cia jakä ŋa̱rä jɛ ŋa̱rä nyiëëkä. Gamä lot rɔ lɛɛl loc jɔw amäth. Ɛnɔmɔ kua tha̱a̱l ɛn ɣöö yia ciötdɛ ku ŋa̱r ŋa̱r ɛmɔ. Thia̱a̱. Bɛy ni ɣöö kuayɛ lɛ nä pua̱nykun. Kä nɛy ti da̱a̱ da̱a̱k ti ta̱k kɔn riɛk kɛ go̱o̱r yɛn ti. Mɛ ca kɔn näk nɛy da̱a̱m rɔ ɣöö cɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛn tɔ̱n kɛn ɛ li̱th täämɛ rɛy cieŋ yɛn rɛ mɛ yakä liŋ tekɛ ko̱r pan dhɔr nan in ca cɔl ɛ Wulaŋ. Makɛ kɛ ja̱a̱ŋ go̱o̱rkɛ bikɛ tɛ̈ɛ̈k biakä bɛ nyɔk thuɔ̱k kä Katum. Kɛnɛ thi̱n kä Libya mɛ yɛ tuɔl bakä lɛ nyiir bakä duay mac. Wunä ti diaal gaat kä thukɛ. Kä yɛn ji̱ wec nuɔ̱ɔ̱rä bia luäk thi̱n. Ɛn ɣöö banɛ nyiee kɔn banɛ kɛ jakä luɔ̱cnɛ kɛ gɔɔyä la̱r la̱r kɛ kɛn täämɛ na̱k kɛ jur tetdan. Kɛ ɣöö ca ciaŋ nath ca jakä business mëëdan wut pa̱ny. Ɛ jɛn ɛ la kuën kɛ jɛn la lum nyier. Bi raan jiɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r tɔ̱ kɛ ɣöö wut dhɔaar ram mi yɔl i̱ Nyayuul mi te nyier jɛ na̱n dhiec ti yɛ rui̱r. Nyayuul ɛmɔ yɛn ni nyan teer mi wakä mɛɛ dhɔaar aŋa jɛ ji̱ käny diaal. Wut mi yɔl i̱ Gatbɛl te ga̱a̱c. Cɔal i̱ Nyayuul Marial gat jɛ na̱n dhiec nyier jɛ na̱n dhiec yɔk i̱ rui̱r. Cäŋɛ ni duɔ̱ɔ̱r. Ɛ wur ma thiw thiw ma thiw ni rɔɔdɛ nɛn ɛmɛ man nyal nɛn derɛ gueny cärɛ kɛ ta̱a̱ mi teni ɛ thup kal i̱ ba lɛk i̱ kiɛ thup kɔny kɔny i̱. Bɛ wä ni ɛ gua̱a̱th ma yɛrɛ kɛ Jabɛl Buma kɛ Jabɛl Luri. Mä ca ya muɔ̱ɔ̱ŋ a nyier ca liŋ ɛ Gatbɛl ay ay ay. Cakɛ jɛn ɛ guɔ̱ɔ̱ŋ kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Nyier ɛ tɔ tha̱a̱ŋkiɛn wa tha̱a̱ŋkiɛn wa ca ro̱o̱n ɛ Gatdɛɛŋ ni bul tha̱a̱ŋkiɛn cakɛ ro̱o̱n ɛ kua̱r. Cakɛ luäŋ kɛ ro̱o̱n ɛ. Ɛ puɔ̱nydɛ ni ba̱a̱ŋ la tɛ wiaa mi guay way mi kɛr ɛ nɛn mɛ wee kɛt ɛ ŋuan ɛ diɛl ni ji̱thkun. I̱ ran i̱ ley lual dɔɔr cä gat mi yiɛth a ko̱t dee dɔɔr jɔth mi dee wä liŋ ni ɛ nyier. Kɛ maandɛ kɛnɛ cäätdɛ ba nhɔk. Ɣän yɛ kuɛn kɛ kɛ rɛy nuäärä kuɔ kuɛn kɛ ɣöö kɛk kä ɣä ɛ gat puɔ̱t bol gat wut mi gɔaa mi te luth. Cuɛ kuɛn kɛ ɣä kɛ ɣöö ɣän bä nɛy tëë ca ŋä bɛ nɛn ɛ kɛn cuɔ̱ŋä bɛ ji̱ ta̱a̱ luth. Kä wiak ya päl bä yɛ dee wä ya la̱t. Man dhɔaarä nya wut mi yɔl ɛ da̱ŋ ŋɛ̈ɛ̈c mëë tuɔɔk ɣöö bä kap. Ka bɛ jɛ yɛ ka tumɛ wanɛ yɛ ŋuɛ̈t mäni gua̱a̱k ɔ thil ɔ yaŋ ɛ ɔ dial kieth ji̱ cieŋ nuäärä wä ɣɔk ti gua̱ndiɛn jiɛɛn ji̱ ɔ dɛr thi̱n. Yom ëë kap bä nɛ yɛ. Wä nɛy dee ca ŋä nɛn ta̱ cuŋä nyal wä riŋ kä gua̱n nyal wä jiö nyaadu ya kap a jiök. Ciɛ ri̱ŋ kä ni la kap wä jiök ciɛ ri̱ŋ kä raan raan. Ya nyaadu kap a jiök. Ɔ jiök, jiök wä tëëdi. Ɛ ya kap ɛ gat puɔ̱t bol ɛ pay ben kä Katum ni da̱r rɛw ti jɛ ni nyaadu kap. Ɔ gat puɔ̱t bol tɔ̱rɔ wɛ gat dhuɔm a ya̱a̱r ɛ ŋä bɛ ben kuɛ ŋut ɛ lɛl raan ɛ bi ciöt ɛ kap. Kɛ kɛ. Wä ɛ käm ni ŋä nyal ɛ wä wa̱thi̱n wä jiöl ɛ ɣɔk da̱a̱m bä rɔw wä ruɔl wä nyin wä ruɔl wä kam gua̱n nyal. Man Taban kɛnɛ Jimɛ. Wä ɛ ji̱ ɛ nɔmɔ ni mëë yɛ kuën ɛ lɛ bä ti miɛl ɛ ti rɔk rɔak ti ɛ lath jɔwdɛ. Ɛ wut päny te gua̱a̱r kɛnɛ mëë ca lɛ bä nɛn kä wä ta̱a̱ luth. Cuɛ kuën biɛth nɛth nɛmɛ ram te duɔɔr jɛn kuën ɛ kua yɔ̱ŋ kuɛ kiit. Cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ mɛ ta̱a̱ mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ te di duŋ mɛ dhɔman mëë dan cɛ dee kuɛn. Kä ci gat dee kuɛn bä ɔ gat päw puɔt wa mi na däk a wook ɛ Facebook mɛ yɛ juɔr jɔw dhɔman mɛ te di pa̱c pa̱c rɛ luɔc guäth ɛ dan dee ra thap ɛlɔ̱ŋ. Mi la kiit kɛ Facebook yem yem nan la jiäkni gua̱a̱th ya ɣɔn nɛn thi̱n yɛ kiɛt thi̱n la kiit kɛ Facebook bi ro̱o̱k kɛ diaal jɔɔc ɛ gua̱dɛ lɛl ŋuŋ gat nan. Jiäkɛ. Ɛn täämɛ ɛn ɣöö ci na tɛ̱̈ɛ̱̈ ŋɔaamɛ näk ɛ kɔn kä cu mal kä näk ɛ kɔn gua̱thni diaal ɔ tiath thi̱n tɔ. Ciɛkɛ nyiek kɔn ya ŋɔa ŋa̱c mäni wi̱i̱ ti ŋööl ŋot dɛmɛ ci raan ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ba kuɛn ɛ wuth dhɔarädiɛn tɛkɛ män ti ŋuɔ̱ɔ̱r dapä ti da̱kä cɔwkiɛn. Kä te raan kɛ gaat dhal jɛ ɣöö bɛ ben Aprika. Jɛn ɛ nyuur ɛ duel kɛ gaat yɛ ŋɔa̱a̱ yɛ ŋuɔ̱ɔ̱r dap ben te ti pa̱ny ɛ yäŋ nɛɛn ɛ kɛn jur tin kɔn tekɛ ni ɛn jɔwdɛ ni ɛ wanɛ cä kɛ go̱o̱r la wanɛ kɛ yɛrɛ ley cä kɛ mäk kɛ ley. Dɔl kɛ kɔk kɛn jur ni ca na naŋ ɛ wanɛ ma yɛ wɛ a yak ɛ ya ni ŋɔŋ yak i̱. Cia gaat kɔ diaal tɛŋ. Ɣän biɛ ku jiɛ ya moc ciöl nuäärä kä guic jɛ guɛl a do̱l gat luaak thibit. Cuɔlɛ kɛ kɛ thokdun. Cɛ ŋɔ̱a̱ŋ go̱o̱rä mi dee cop näk ɛ nyiek kɔ. Nyiek kiɛn gaŋkɛ kä nyiek kɔn luɔm kɛ kɛ kɛn. Ɛ na̱k kɛ kɔn thi̱n. Nɔmɔ jiäkä cuɔrɛ ŋäcni ɣöö ɛ wut päny jiäkä kɛ kɔn thok duëël lan mɛ cɛ la̱t yɛn walɛ mɛ ŋän gurun Stephen. Cɛ puɔl i̱ yɛ gaatkä. Lo̱o̱n i̱ ɣöö nakä ni pa̱nykun kä nakä kɔ. Mi wee wee raan gaŋ ba inä. Tiɛmɛ jɛ kɛ ɣöö ci nyadan mɛ gɔaa cɛ kɔn nyuɔ̱th ɣöö nɛnɛ mɛ ca raan dap dee gua̱thdɛ ciɛ cuɔm dapädɛ dee dhil ŋäc ciɛ manä ciɛ min ci nyimbul nya yuul kiɛ githith Mary Nyimbol cuɛ yɛ tim ɛn ɣöö bɛ Nuäär mal mi gɔaa ɛ bɛ go̱o̱r. Kɛ ɣöö jɛn ni ca da̱a̱pdɛ ca bi tim kɛ thok kärɛw nä ba wä la̱r kɛ thok Nuäärä kɛ Nuäär mal mi gɔaa. Dee yop bä tuar la ɣän i̱ cäŋ i̱ dan dee tuar gɔaa kä bä tuar bä kä bä nyuɔ̱th naath ɣöö Nyimbol cɛ lar bia ba da̱a̱pdɛ ba tim kä ca tim kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ci ruɔ̱n ɛmɛ bi thuɔ̱k. Ciɛ ka̱c nyuɔ̱th naath kɛ Facebook kä ka̱n a cɔl dee bi nyuur gäkädä. Ɛn ɣöö ca Nyimbol nya yul ca dap kä Nathɛr, kä Lɔŋ Cop, kä Wulaŋ. Mun lar jɔ̱ɔ̱t in yɛn. Lar jɔ̱ɔ̱t duäc. Ca kɔn dap nyam mi gɔaa mi ciɛ tim ɛn ɣöö ba da̱pdɛ ba kap nhial kɛ cäŋ kä 14 kɛ cäŋ kä 4 kä pay 10, kä pay 10, kä pay 12. Cɛ kulɛ liny ɛn täämɛ lɛ ruacnɛ thi̱n ɛn walɛ mɛn ni cäŋ kä 10 kiɛ cäŋ kä 9 kiɛ pay 12 mɛ. Cɛ te ni̱n da̱a̱n dhiec yac thi̱n ɛn täämɛ. Go̱o̱rä ɣän ɛ cäŋ kä 4 kɛ ɣöö cɛ pëëthdä cɛ gɔ̱r jiäk la ba bä ruac ɛ kä Stephen Pɔw. Kä pëëthdä cɛ gɔ̱r Pɔw Puɔt. Cɛ yo̱o̱ kään kakɔ lɛ jiëë. Duundɛ ɣöö yɛn ɛ diaal ɛn bia loc jɔk bia ŋa̱c ɣöö pëëthdä ca gɔ̱r Pɔw Puɔt ka ɛ gɔ̱r ɛ Stephen Pɔw. Nɔmɔ ɛ cousin rɛwdɛ kiɛ cousin kɛɛliɛn mi nhɔakä ɛn ɣöö bi bɛ nyuak kɛ kɔn kɛ thiaŋ kɛ Nuäär mal mi gɔaa kä Katum ɛn ɣöö banɛ nyiëë kɔn banɛ kɛ lueek kɛ na̱k kɛ gaat kɔn kuäär ma puɔth dhi̱i̱ yɛ mi la ŋa̱c ɛn ni ciaŋ la mun duum mi lät kä UN mi la gɔ̱r na pathak kɛ ni ca yiath kɛ kui̱ nyɛ dhɔaariɛn. Ɛ jɛn ɛ wee ɛ luäär tetdɛ jurä ca yiëth kɛ thakin ɛ tetdɛ jɛn ɛ tɔ̱ yɛ duel wal ɛn täämɛ mi cual ɛ mun la yɛ ruac. Kua̱ nyiëëk kä lɛ ben jiök gaatkä ba yɛ nä ɛ mur ɛ tëë yɛmɛ bɛ nä ni yɛ. Cuɔrɛ ŋäcni ɣöö bɛ tëë ni yɛ te rin ɛ lar kɛ wut ëëdan nyaadɛ. Ɛ mur wumɛ yɛ dhal ni thok wumɛ. Kä kɔn bakɔ lɛ cop thi̱n. Kä mur wun yɛ naŋ ni yɛ guäth mi ba yɛ wä nääth thi̱n kua̱ copda thi̱n kua̱ yɛ päl. Kɛ ɣöö ji̱ gua̱n nyal mi wä wi̱i̱ ja̱l dhɔr nyaadu mɛ ji̱ wut mi kueth kueth yɛ mɛ ta̱a̱mɛ täämɛ. Dee ŋä cɔl ɛ ŋän cɔwdɛ. Kɛ ɣöö cɛ dee ŋa̱c yɛn ɣöö Nuäärä nyɛ guur len nya wacdu ni ɛ maar mi tekɛ pëë da̱a̱n dhieec ca kuɛn. Lo̱kä jɛ ɛ nyam in ci nyuur kɛɛl kɛ juɔ̱r nɔ bɛɛk ɣän gua̱n nɔ kiɛ gua̱n den nɔ kiɛ gat man bɛ bɛ cɔl ɛ cɔwdɛ. Te nyal riɛk kɛ lätdɛ jɛ nɔmɔ ɛ gua̱a̱r len bɛ näk kä ji̱ nuur thia̱a̱ŋ ɛ jɛn wurɛ cɛ dee mɛ liɛŋ kɛ ŋäc jɛn wä ciëndiɛn. Kuɛn kɛ nyal ɛ däman. Kuɛn nya wacdu, kuɛn nya nääru, kuɛn nya guulen, kuɛn nya muɔlen, ɛnɔmɔ ciɛ problem wa gɔaa ɛ. Mi wi̱i̱ wee wer ɛ ji̱ ram mɔnɛ ba yio̱w guiy ɛ ji̱n cɔwdɛ nyal. Cɛ rɛ mi wi̱i̱ go̱rɛ. Cɛ la thaap. UN cɛ rɔ kuɔth thi̱n ɛn mun la nyɛ tetdɛ yan ŋuäkdɛ yɛ wäkä jɛ cikɛ duɔl kɛ yi̱th buɔɔk mɛ bä mëë pay wä. Nööbɛ bɛ kɔn ɛn ɣöö ɣän ɛ jɛn UN ni ka gua̱a̱th ni rial kä kɛ ɣöö derɛ jiɛɛn yɛn nɛy diaal tin kɔn duundɛ ɣöö nɛy tɔ yi pɛth tɔ. Tɔ go̱o̱r kɛ jɛ bi jiɛɛn tɔ bia ciötkun gɔ̱r bɛ yɛ bä naŋ kiɛ mi tɛk ram kɛl mi ci rɔɔdɛ luäŋ. Mɛ jɛn bä wä Jinub ɛ go̱o̱r ɛ wä. Lakin bä support bä naŋ. Bɛ jiɛɛn kɛ ter ji̱ nuɔɔp bɛ nɛy ti tɛn thɔŋ bɛ kä wä jiɛ bɛ lät kɛ warɛgaadɛ. Ji̱ ram mi ci rɔɔdu luäŋä gɔ̱r rɔɔdu bɛ mun liaŋ yɔ̱a̱t telephone bɛ jiö ta̱nä kɛ raandan mi go̱o̱r wä bi wä kɛnɛ gaatkɛ. Ba moc support ɛ UN duundɛ ɣöö thilɛ riey ɛn ɣöö bɛ moc support kɛ mɔ go̱o̱r ɛmɔ dup. Mi wëë kɛ jɛ ɛ jɛn bɛ yuɔrɛ ɛ piny. Tuɔm ɛ cia rɔ̱dun li̱m mi cia nɛy ti jiɛn ŋuan tuɔm jiɛn naan dhieec wa ba ɛ moc kɛ ria̱th bia wä kɛ cäŋ ɛ yiɛ wä duɔl. Ci ruacdiɛn ci ram ruac ruacdɛ ci Nuäärä ci ruac ruacdiɛn ci Ja̱a̱ŋ ruac ruacdiɛn ci Tɛɛt ruac ruacdiɛn. Ɛ Ja̱a̱ŋ ɛ bi na wä Jinub. Kɛ ɣöö thil kɛ riɛk ɛ ram in käp Jinub ɛ gat dhɔaariɛn. Kɛ Jinub tɛ te rɛydiɛn. Nakä na thi̱n kuɛɛrkɛ na thi̱n thil kɛ ŋut thi̱n. Ɛ Nuäärä kɔn yaw dee wä Jinub mi tɛ guɔ̱m naŋ kɔ thi̱n kɛ wec ɛ wanɛ jɛn ɛ bakɔ nhɔk kɛ ɣöö ji̱ ram ti tetdɛ duɔ̱ɔ̱r ji̱n UN. Ɛ Tɛɛt ɛnɔ. Ɛ Ja̱a̱ŋ ɛ gɔaa ɣän yɛn ɛ nam ci Jinub. Yɛ nuɛɛn yɛ gua̱c ruac ram ɔ ruac den thɔŋä. Ɛn ɛ ɣöö ci gatdan nɛ Mulaany ci ruac ɛ cɛ lar ca wä nhɔk ni jɛ ɛ UN ca jiök gɔaa ɣä nyin kun ɛ go̱r tɔ bakä lät kä yɛ. Ruac lar kɛ nɛy tɔ̱ ɣän ka̱n ɛ liɛw. Kä Jinub ci gua̱thdɛ ɛn a rɔɔndɛ mi nan cɛ thia̱k. Thilɛ gua̱th mi ji̱ di̱t ma thilɛ kɛmɛ pa̱th ma lɔrä. Kɛ nɛy diaal cikɛ wä kɛn a wanin täädi. Ram te niɛn te dhil niɛn puc duŋ, pathak ni kun bakä nyɔk rɛ niɛw kɛ bikɛ te yɛ rɛy dhɔaar wanɛ. Ɛn ɣöö ram go̱o̱r wä mi wiaa rɔ̱dun wä rialikä bia jiɛɛn bia rɔ̱ mar kɛm ni tin kɔn te wani. Ci ruac ɛmɔ ca la̱r mun lany a ji̱ UN kä bɛ nyɔk nööm ni kɔn kä Nuäär mal mi gɔaa ɛn ɣöö jɛn ni wäk ɛnɔ. Ɣöö news in kɔn te dhɔran cärɛ kɛ mi liɛŋ ni kɛ ɛn ɣöö kɛn cumal cikɛ cuɔm ni kä arath Junub. Ca la̱r kɔn ɛ gɔaa gaat kɔn thilɛ mɛ dee nyɔk ɛ lär yɛ thi̱n. Cu ruac in cä la̱r kɛ nɛ kɔn te piny ba ku la̱r kɛ pee in göörɛ ɣöö bakɔ la̱r ni jɛ. Ci mɔm dee bɛ la̱r yɛ kä Facebook. A jɛ nan dee bɛ nööm ni yɛ ɛn ɣöö nyaatdan in ci kɔn nöp kɛ cäŋ kä 15 bä tim. Kɛ ɣöö bä nɛy tin ta̱wä kɛɛl kɛ tumɛ wanɛ bä kɛ cɔl bä kɛ jiö tɛɛkɛ nyaatdan mi kɔn la̱r ɣöö ba ca dap kä tiɛm kɛ dapdɛ kɛ cäŋ kä 4 kä pay 12. Kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ min lo̱n ɣöö bɛ bɛ nyɔk lär naath kä bɛ nyɔk kɛ li̱eŋ bä ɛ nyaatdan kiɛ disease. Nɛ Mary Nyimbul Nyayuul kiɛ Nyimbul Yuul. Guäth ɛ tɛth thi̱n ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Cɛ kɔ no̱o̱k kä yɛ Nuäär mal mi gɔaa go̱o̱r. Ɛ jɛn in nhɔakä min ba̱p ɛ ciɛɛr kɛɛl kɔn ɛ yɛ, yɛn nɛ kɔ diaal ɛn ɣöö banɛ la̱r gaat kɔn. Ɛn ɣöö nyier mëëdan ɛ la luɔmɔ kɛ, luɔmɔ kɛ kɛ raw, luɔmɔ kɛ kɛ tuar, luɔmɔ kɛ kɛ thiak, luɔmɔ kɛ kɛ wiaak. Mɛ ji̱ ram mi gua̱n tuaarä mi gɔaa jɔthdɛ ba wee ɛ balaŋ. Nyamɔ derɛ lom kiɛ derɛ kuɛn. Ɛ yäŋ amuɔth thuc yɛ ri̱t. Yɛn täämɛ thiec duɔ̱ɔ̱r yäŋ ni rɔ wiaa. Ca bɛ tuɔ̱ŋ ɛ nyam kɛl jay ɛ ruk kɔn ɛ ba̱a̱k ɛn ɔ ŋa̱r mɛ cat jal ɛn ɔ. Kuɔth rɔɔdɛ ɣän gat mi te gɔɔk duël cɛ rɔɔdɛ gäŋ ɣän a jiaar a duël ɛ bɛ wä thiec lä ɣä dirɛ. Jalɛ gɔɔk gɔɔk kä jɛn a lum ni mëëdan ya yɛ kuɛn cɛ yo̱o̱ da̱ŋ lät lät ɛ cä yɛ ruk kɔnɔ. Wä jiɛn ɛ kä riɛɛr ɛ kä thir ja̱th ɛ ɣän ɛ ba kä jɛ. Jalɛ ɛ wuɔk tɔk la̱t ɛ ɣä cɛr kä kä thar jiaath kiɛ mi yual ɛ thir ja̱th la thar jiaath liec. Ca yɛ bɛ cɔl ɛ thok kärɛ ɣän ɛ thir ja̱th ja yɛ thi̱n ɛnɔ. Jalɛ ɛ wuɔk tɔk mi te tuŋdɛ til til nɛ te jiɛp dee kɛ ap ro̱o̱l yɛn yiɛn yɛ piɛl. Bɛn ɛ gɔɔk gɔɔk wä bɛ nyuur raar ɛ wanɛ mi jalɛ kɛ muɔc ɛ thapi mɛ lath jiɛp. Ap ro̱o̱l mɛ do̱l kɛ wat ram ni mbäär. A cäŋ a jɛn ɛn ɛ kɛ thönydɛ. Kɔ wä nyuur ɛ go̱l ɛn ɛ wanɛ mi. Yɛ ben yuɛŋ ɛ no̱o̱m pi̱i̱ ɣɔn ɛ gar ti jal ɣɔ kɛɛl. Wiɛ wä yuɛ wä ben jɔw yuɛ ben nyuur thiakä kuɛl aŋu mi derɛ math. Kɔ kɔ lar tin go̱o̱r kɔ dee kɔ math.